Mina ngiyongena ama-800. Hayi izohlala lena. Man. Bagolo dumelang. Asivukile lapha. Asivukile. Wayimunya. Munyu. Uzosibayiza. Wamizike mamunyu. Like today, like wabona today. Beginning da go stadium. Nike votela Ramaphosa. Alelibele le antwana abantu balele ntwana 8 account ya mine. Facebook ijibayo. Ngalinga. Balele ntwana. Yeah. You are late. Guys. Bangikidnapile. Sadboyani. Yebo. Hayi ntwana ye. Ekabalele. Ejwa out one Usmile uwe party iPhone 16 ithi sonke. Wabona 16 Pro vele la. Ubona la ula ku purchase la. Purchase le mbona. Shit. Phela camera ungatamela. Ndoda. Aphumile so wakubhekile. Epa. Please follow me. I'm your biggest fan. Yes. Mina ngishabu yes. Are you with Kunya? No, we are with Smiley. Kunya is dead. Simnwabile. Hayi. Simnwabile ntata. Check it. Yes. Let me akhamera. Kusasa nasivuka. Ngisethi Hayi mara boya bakalala 31. bayeza. Tweka. Kan sound Kiria krekeng. sound come on. Shy unpenza so. Here connected le. Moshuta kiyo. Bona ngintara kangakanya tawa mina. Sihloniphane bantwana. Good morning and good night. Good morning and good night. Mari ngwana. Inso. Eso is cool. Scroll. Mo tingara wa scroll. Ngwana. Uri kuno vale ntibonisa. Mina ngazi ukuthi Smile for the baby. Yeah, sound bali. Sambona. Bena rawo bona ngwana. Mina ngathi ngizonjhiya emntoni guys ngathi ngizohlala la eJozi noma. Nazothi ngimene. Stinksha straight ni. Portrait ina masimba Endlini. Nje like umunthithe mfana. lesifuna endlini mkana. Abole uyishayile lena natashuthi yabo ngiyazibuza umthetho isikhathi esingakanani. Yepha. Amfana nomfana Umntwana kuyiposte kunemililo lapha nawe yabamba. Uyiposte sani nangapi ineziko la Amakerese sesekhona. iyo Ngisho ngangidli. Adali khani yacela awayikuboshekile waye heta evukani bani izwa bathi Yeah, izo ngestizo sihlale embizo ngase busy khona. Let's get started. Start into my routine. Usually. No wax, no more creams, you know what I mean. When hair's gotta go, no mess, no pain, no chemicals. Oye kupema There you go. Smooth and easy. Yeah, Like so far, what's up? Vaseline. That's why mina ngingavili kamereni ngihlezi ngibhema With bani. smooth and breezy. With finesse, it's smooth and easy. utsholo buningi hayi Ngisontweni namhlanje. Ayabona ngala la event bayikhipha once in a month. La event esiya kuyo namhlanje. mari namasimba le yakakejile. Oh boy. Izolo like sayothatha time slot. Uthi umntwana singo5. Oh. Ngidlala ngamashark ngiswima mngani wami ne fucked up. Manje kuhlanga.
Amara labantu abakala. Angkali arbe. Amara kisho no hangiven lika ma 5 kara. Ma 6 7. 200 given again. Yeah. Play guys. Oh damn. Kwenzakaleni? Uphuma mfana.